Bonjour tout le monde, moie léif alleguerten. Aujourd'hui on va jouer au Sproochespill numéro 15 sur rtl.lu. Alors, éischt Fro, Wou steet dëst Gebai? Où se trouve ce bâtiment? An dat ass zu Iechternach. Zweet Fro, La N-Regel, le N qui tombe, alors c'est 125 Prozent vun de Leit iwwerdreiwen total, c'est celle-ci, 125 pour cent des personnes exagèrent complètement, le N reste devant D, le N tombe devant L, le N reste devant T. Nächst Fro, Syntax, Ech weess dat net, je sais ça pas, donc c'est pas comme en français, ech weess dat net, je ne le sais pas. Nummer 4, Situatioun beim Dokter, Ech hunn hei eng komesch rout Plaz, j'ai une marque rouge un peu bizarre ici, donc dat ass den Numero 3. Nächst Fro, Numero 5, Meteo, Alors, e Sonnde klamme se, dimanche, les températures vont monter jusqu'à, alors on écoute. Ee schéine gudden Owend beim Wieder. D'Temperature leien an engem liicht méi mëlle Beräich, e Sonnde klamme se bis op 6 Grad, e Méinden eventuell souguer bis op 8 Grad. Alors, bis op 6 Grad. Numero 6, Wien ass net 1973 gebuer? Qui n'est pas né en 73? Donc vous avez ici un mix de gens connus au Luxembourg ou à travers le monde et il faut choisir la date de naissance qui n'est donc pas 73 et je prends au hasard Thomas Tuchel. An dann Dativ oder Akkusativ, Mir vermëssen. Alors, vous devez choisir Iech, parce que Iech peut être Dativ ou Akkusativ. Donc, vous nous manquez, mir vermëssen Iech. E Synonym vu platt, ça c'est donc flaach. Positioun, Ech sëtzen hei op der Gare, donc Dativ, il n'y a pas de mouvement, je suis assis ici, Gare c'est féminin, donc c'est op der Gare. Numero 10, Exercice audio, Wéi vill Albumen huet Queen verkaf? Combien d'albums est-ce que le groupe Queen a vendu? Alors on écoute. Mat ronn 200 Millioune verkafen Albumen ass Queen eng vun de weltwäit erfollegräichste Bands op der Welt. Eleng a Groussbritannien gouf hiren éischte Greatest Hits Album méi wéi 5 Millioune Mol verkaf. E Rekord, dee bis dohinner keen anere schloe konnt. Alors c'est 200 millions, 200 Milliounen. Dann Numero 11, Spréchwuert, Locution. Alors c'est eng Hand wäscht déi aner, une main lave l'autre. C'est pour dire le copinage, eng Hand wäscht déi aner. Nächst Fro, De Géigendeel vu béis, le contraire de méchant, eh ben c'est léif, mignon. 13, Une blague des Déckkäpp, les grosses têtes, Mat wiem huet hien e Problem, avec qui est-ce qu'il a un problème? On écoute. Hei de Pol, dee souz um Comptoir beim Tom, an du kënnt säi Kolleg eran, du seet en, An, Pol, wéi geet et? Oh, weess de, ech hunn e puer Schwieregkeeten. Oh, wat hues de dann esou? Weess de, ech hu Schwieregkeete mat menger Schwéiermamm. Oh, Pol, ween huet déi dann net mat denger Schwéiermamm? Jiddwereen huet déi. Jo, mee net jiddweree schwängert se. Donc il a des problèmes avec sa belle-mère parce que elle attend un enfant de lui. Donc je vais cliquer sur une mauvaise réponse, comme ça vous verrez ce qui va se passer. Mat der Nopesch, avec la voisine. Nummer 14, Wien ass de Superjhemp? Alors c'est facile, Bild Nummer 1. Bild Nummer, Kess Fro Nummer 15, Wat fir e Lëtzebuerger krut 1908 den Nobelpräis an der Physik? Donc quel Luxembourgeois a reçu en 1908 le prix de Nobel en physique? An dat ass de Mister Gabriel Lippmann. Voilà. Dann Virnumm, Numm, je mets des noms fictifs, ech confirméieren, zack, zack, an dann verschécken, envoyer. An d'Resultat ass 13 vu 15 Punkten, 13 de 15 points, donc qu'est-ce que j'avais fait faux? Voilà, la date de naissance, c'était pas Thomas Tuchel, et ici, effectivement, j'ai des problèmes avec ma belle-mère, Schwéiermamm. Alors, vous pouvez aussi regarder les résultats, là vous avez le top 20. Et tout le monde a 15 points, c'est excellent. Voilà, sur ce, je vais vous laisser. Donc, euh, vous pouvez trouver ces jeux sur mon site internet euh, bonjour.lu, que voici. Et en cliquant ici à droite sur RTL, vous tombez sur tous les autres Sproochespill. Nach e schéinen Dag, bonne journée, Äddi!